at ding sablang kapatad tang masakit. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Julio Velasco Junior, General Amado de Mata, Lilia Valencia, Jose Ginto Senior, Danilo Canlas, Fe Baluyot, Doktora Lilia Cabrera, Armando Pangilinan, Teresita Castro, Teresita Punzalan, Salfel Dane Alpete, Alegria Miranda, Demetrio Simon, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman para king kaligtasan ding kapatad tam, ding balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kening pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Sound check. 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 King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tamung Jesucristo parati sang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, kaniting Martes Santo, ibuklat tala ring kekatamung sarili kapamilatan ning pamanamin karing kekatamung kakulangan, ban kanita katmuan na katamu king lugud ning Dios at pabanalan na katamu. King katahimikan, sisian tala pa ring kekatamung kasalanan. Iyagkas tang miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Panginoon, kaawaan mu kami. Panginoon, kaawaan mu kami. Kristo, kaawaan mu kami. Kristo, kaawaan mu kami. Panginoon, kaawaan mu kami. Panginoon, kaawaan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tanggapan mi sana ing kekang kapatawaran at pakalulu, kabang pagmasusyan mi ing pamailasan at kamatayan ning Ginu, a mabibie at magari, kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamabasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makiramdam kayu kanaku, ikong bansang marayu, ikong taung manuknangan king marayu. Bayu ku pa mibait, pinili na naku ning Ginu at tilduan, maging keyang talasuyu. Gewa na lang mataram anting espada ring kakung amanu. King mismung gamat na, iningat na ku. Gewa na kung anti ing paslu, matilus at makasadyang mibugnus. Ngana kaku, Israel, ika ing kakung talasuyu. Uli mu, purian da ku ring tau. Mekibat ku, megobra ku, dapot meging alang kabaldugan. Gisan ku ing kakung sikanan, dapot ala kung arapat nanuman. Makanyan man, ing Ginu kaku yang apanaligan, ipagdepensa nang kakung daraptan, at dinan na kung ablas king kakung gawan. Bayu ku pa mibait, tilduan na naku ning Ginu. Gewa na kung talasuyu na, ban ibalik ku la ring taung pinili na, ban ibalik ku la ring mikalat nang memalen ning Israel. Ing Ginu yang kaku babie dangalan, ya ing panibatan ning kakung sikanan. Ngana kaku ning Ginu, kakung talasuyu, atin kung mas maragul a paobra keka. E mu ing ibalik mu ing dangalan ding mitagan a memalen ning Israel, nune gawan da ka namang sulu para karing sablang bansa, ban ing mabilug a yatu miligtas ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat ta pu, idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Ika, O Ginu, ing lalapitan kung salilungan. E mu sa paintulut dugpa kaku ing kabguan. Uli ning makatuliran ka, kakung asahan ing saupan mu ku at iligtas. Dalangin ku, pakiramdaman mu ku, sagipan mu ku. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Maging anti ka sanang matibe salilungan para kaku. Metung a kuta a kambilan ku kapilanman. Ika ing kakung salilungan at talaingat. O Dios ku, iligtas mu ku karing e mayap a tau, king gamat ding e makatuliran at mabagsik a tau, iligtas mu ku. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan at asahan, manibat pa kanitang anak ku. King mabilug kung bie, keka ku manalig, ika na ing miningat at minantabe kaku, manibat pa kanitang mibait ku. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Ipasyag ku ing kekang kayapan, at aldo-aldo ibalita ku ing pigkalub mung kaligtasan, agyamang iti e ku aintindian. Manibat na inyang kayanakan ku, O Dios, tiru mu na aku, at aku naman, ala kung tuknang mamalita karing makapagmulala mung dapat. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Itamu ngan pu. Miyo ing kekatamung Ari, mamintu king keyang Ibpa, mineya king keyang pangapaku, anting metung a mamung kordero. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, melingasngas ya pilubluban i Jesus at nganang migtapat, Ing katutuan sasabian ku kekayu, pagtaksilan na ku ning metung kekayu." Mipaglalawe la ring alagad at e ra balu nung ninu ing amanuan na. Makahilig yang malapit kang Jesus ing pakamalan nang dili karing alagad na. Sininyalan neng Simon Pedro at ngana, "Ikutang mu na mu keya nung ninu ing amanuan na." Inya linapit ya kang Jesus at kitang na, "Ginu, ninu ing amanuan mu?" Pekibat nang Jesus, "Isoso ke ing tinape at ing dinan ku kaniti, yapin ita." At inyang asoso ne ing tinape, inabut ne kang Judas, ing anak nang Simon Iscariote. Inyang atanggap na neng Judas ing tinape, linub ya keya i Satanas. Nganang Jesus, "Daptan mu nang agad ing sukat mung daptan." Dapot alang makibalu metung man karing kasulu na nung bakit sinabi na iti. Uling i Judas, ya ing talaingat karing salapi ra, at ing minisip king pasaliwan neng Jesus king kailangan da para king piesta, o parinan na lang limus ding pakakalulu. Inyang apangan na neng Judas ing tinape, agad neng meko. Bengi na kanita. Nganang Jesus kalako nang Judas, "Ngeni mipaligayan ne ing Anak ning Tau, at king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios. Nung king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios, ing Dios naman paligayan neng agad ing Anak ning Tau. Anak ku, ditak nang panaun ing akayabe yu ku. Panintunan yu ku, dapot sasabian ku kekayu ngeni itang sinabi ku karing Judio, 'E kayu makapunta king puntalan ku.'" Nganang kinutang Simon Pedro, "Ginu, nu ka munta?" Mekibat ya i Jesus, "E ka makatuki ngeni kanaku ketang puntalan ku. Oneng kaybat, makatuki ka." Nganang pasibayung kinutang Pedro, "Ginu, obat e ku makatuki keka ngeni? Idame ku ing bie ku para keka." Mekibat ya i Jesus, "Idame mu ing bie mu kanaku? Ing katutuan sasabian ku keka, alingad mu na kung makatatlu bayu ya tulauk ing tatso." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. E tamu buri ing magantu, e tamu naman buri ing malpa. Buri tamu saktu mu, tamang timpla. E tamu buri ing medyu bubut king saging, masalpak ya. E taya namu buring sobrang lulut, ne? Sobra ne lambut, buri tamu saktu ya mu. Tamang timpla. Makanyan keng buring lawen tamu ining recollection tamu ngening Martes Santo, ne? Kulang, sobra, sakto. At buri kung akit dening atlu karening atlung characters keng kekatamung ebanghelyu. I Judas, i Pedro, ampo ing Ginung Jesus. Kulang, sobra, tamang timpla. Muna, kulang. Itamu, kulang tamu. Inya pin dakal a dakal, atin tamung pantunan king bie tamu. Minsan potang magdili-dili ka, asna kang kalungkut, pakiramdam mu atin kang pantunan. Wa, uling ating kulang keka. I Judas, atin yang pantunan. Uling pantunan na itang kulang kaya. At ikit na ita keng salapi. Inya pin pemisali ne ing Ginung Jesus. Itamu, itang panintunan tamung fulfillment, itang sense of being complete, pantunan tamu king mialiwang bage. Deng aliwa, pantunan da ita, ne? Keng pera, keng kasikatan, keng mialiwang bage. Pero, nung lawen me, ing makapamie sense of completement keng metung a tau. Itang tula ning metung a tau, akit me ita king kontekstu na ning relasyun. Inya nung lawen mu, nung misip kang karanasan king bie a nung nukarin masaya kang masaya, karanasan king bie a asabi mung you are fulfilled, you feel complete, yapin potang abe mu la deng kekang pamilya, potang abe me itang kaluguran mu king bie. Inya minsan sasabian mu ketang palsintan mu, "You complete me." Ne? Wa, kulang ka. At manintun kang sense of fulfillment. Sana akit me ita karetang taung lulugud mu naman keka, at aliwa karetang bage a e da paramdam ing lugud da keka. Wa, pwedeng panandaman mung masaya ka saguli keng pamag-games, keng gadgets, keng pera, ne? Panandaman mu itang saya. Pero aliwa itang tula potang atyu ka keng kontekstu na ning relasyun. Ing pera, e na ka aluguran. Ing gadgets, makananu nang paramdam itang lugud a pantunan mu. Pero reng taung kakilala mu, pamilya, barkada, panandaman mu karela itang lugud. Inya pin, panandaman mung kompletu ka. Sense of fulfillment. Kailangan tamung tanggapan ing kulang tamu. At potang kulang ka, buri nang sabian, e ka perpektu. Inya pin magkamali ka. At ing Apung Ginu balu na ita. Anggang makatapilan ka misakab, anggang makatapilan ka magkamali o mikasala, ing Apung Ginu aintindian na ita, uling balu nang kulang ka. At sana, makanta mu naman ing lawe mu karing kapara. Nung kulang ka, kulang la naman, inya magkamali la. Ita mu neng minsan, potang atin lang agagawang mali ding aliwa, mabubusit tamu karela. Pero nung aintindian tamung kulang tamu at tanggap tamung magkamali tamu, magkamali la naman ding aliwa, uling e la perpektu. Ing taung balu nang kulang ya, akit na itang sense of fulfillment na kareng taung kaluguran na. Kulang. Ngeni munta tamu ketang sobra, ne? I Pedro, nung pekiramdaman taya ing ebanghelyu, yaku ing akakit ku kaya, sobra ya confidence. Biru mung, "Ginu, idame ku ing sarili ku." Ne, balamu, e ku pa bure ning mate ka, ne? Yaku pa mu. Pero ngana ning Ginu, "Idame mu ing bie mu kanaku, makatatlu mu na kung diningad, bayu ya tula king tatso." Minsan king bie tamu ating sosobra at e tamu amamalayan ita. Minsan sosobra ka yabang. Minsan sosobra ka ganaka. Up to the point na minsan abusuan da na ka at ala kang gagawan. Minsan sosobra mu naman ing amanu mu at makapanasakit kareng aliwang tau. Minsan sosobra itang amanu mu keng tsismis na lima la mu, pero maging lang 45. Makananu tamung abalung minsan sosobra tamu? Kalupa ning Ginung Jesus, ne, inarapan ne i Pedro. At tituanan ne, ngana, "Ilingad mu ku makatatlung beses." Minsan, ating taung lumapit keka at mag-correct keka at sabian na itang kamalian mu. Pero sana, wa, manasakit ka, pero sana e me kakamuanan ing tau. Pota buri na ka mung itulid ketang sobra mu. Mekad kening Kuaresma, king pamanahimik tamu, ikit tamu itang sobrang ugali tamu a e makakayap. At nanlapan detang sobrang areta, sana ilako ta la. Kulang, sobra, tamang timpla. Ne? Lawen taya ing Ginung Jesus. Tamang timpla. Potang e ya sobra, e ya kulang, saktu ya. Pansinan ye pu, buri keng gamitan itang image na ning boti a atin danum. Potang kapit na ya mu laman, potang palatukan me, mainge ya. Pero potang kamu ya itang boti, palatukan me, maina ya mu sound. Ne? Nanu ing buri nang sabian nita? Wa, kulang ka at minsan sosobra. Pero potang ikit mu na itang sense of fulfillment mu, kapamilatan na ning detang kabarkada mu, detang pamilyang lulugud keka. Potang ikit me itang sense of fulfillment mu king Apung Ginu, pansinan mu, maging matured ka. Baka nanu ita, Among, itang boting mainge, minsan potang kulang ka, dakal ka pantunan, dakal ka reklamu. Ayot kapali, ayot karimla, ayot mumuran, ayot kapali ning aldo, ayot makanyan ing malilyari, dakal ka sasabian mainge. Pero potang kontentu na ka, potang sapat na nung nanu ing atin ka, milalako la retang reklamu nga reta. Maging matured ka. Kalupa na nitang boting katmu laman, maina ne itang sound. Ditak no detang reklamu. Uling akakit mu, maging kontentu ka nung nanung atin ka. Ing Ginung Jesus, sapat na ing lugud na ning Dios Ibpa kaya. Inya pin anggang pagtaksilan de, anggang panasakitan de, anggang lakwan de, ala tamung damdaman reklamu kaya. Uling matured ya. Sana pakiapusan taya ing Ginung Jesus. Aduan tamu king Ginu ing maging matured tamu at katma na katamu ketang pantunan tamung kulang king bie tamu, kapamilatan ning lugud a paparamdam na kareng taung makapadurut kekatamu. Amen. Kapatad, manalangin tamu king Dios at aduan tamu ing grasya ban pakiramdaman na la ding kekatamung panalangin. King balang kayaduanan nga tamung sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kekang Santa Iglesia, ing kakasal nang babaing Kristo, ban padalisayan ne ing keyang daya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king yatu a nung nu ta mabibie, ban ing Dios pagkaluban na katang kalusugan at kapayapan, kapamilatan ning daya nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing masakit at magkasakit, ban ing Dios dinan nong sikanan a lub at tetagan makirake king kasakitan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing maniwala at e maniwala, para karing anggang kapatad tamu king mabilug a yatu, ban ing pamailasan at kamatayan ning Ginu tang Jesucristo, patnubayan na katamu papunta king ligaya ning sarili tang pamanyubling mie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, saupan mu kami, ing sana e maging matabang ing pamibie-bie mi, e sana maging matapang mu naman ing panugali mi, maging saktu sana at maging manyaman ing pamibie-bie mi kapamilatan ning pamanugaling Kristianu, a nung nukarin papakit mi ing kontentu kami king lugud nang Kristo at king pamanuki mi kaya busal ning kasakitan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu lang mitmung pakalulu rening kekaming ain. Ikami sanang makirake karing banal mung kalam, tanggapan mi ing bie a pangaku ra. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Miyaninag na kekami ing keyang pamaylasa at pamanyubling mebie. Mararaig na ing dewakan kapamilatan ning keyang katapatan, at magaganap na ing pamigaganaka king pangayanib mi king metung yatung keyang kinabus. Kapamilatan nang Kristo, ring anghel karin banua, yampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba. Kabang alalang kupas magsaya arapan mu. Makianib sana ing siwala mi karela king matagumpe rang dalit ning kapurian at ngaming ngan kakanta. Santo, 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 Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi keka, lukuban mu la king banal mung Espiritu deting tinape at alak, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging bayu ya mipanganyaya, at kusang lub nang dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan, kinua neng Jesus ing tinape. Kabang pasalamatan na ka at pupurian, o Ibpa, pirasu ne iti, at dinuang ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis. Kabang pasalamatan na ka at pupurian, o Ibpa, dinuang ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Matula tayang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Sa krus mu at pagkabuhay, kami natumbus mung tunay, O Jesus naming mahal, iligtas mu kami tanan. O Jesus naming mahal, ngayon at magpakailanman. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king kami ngan sanang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, Norman ing kekaming Kura Paroko, ding sablang pari, relihiyosu, seminarista at ing mabilug mung balayan Kristiano. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing keyang esposo, kayabe nang Judas Tadeo, ing kekaming patulunan, ding sablang apostol, angeles at santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tang atsu banua. Ikabus mu kami, O Ibpa, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo a kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo a Anak mu, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati sang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Ngeni dake tamu king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kordero nang Dios, na nagaalis nang manga kasalanan nang sanlibutan. Maawa ka sa amin, maawa ka sa amin. Kordero nang Dios, na nagaalis nang manga kasalanan nang sanlibutan. Maawa ka sa amin, maawa ka sa amin. Nyo ing Kordero ning Dios, ing Ginung Jesus, a mangatmu karing kekatang kakulangan at mamie ustung timpla karing kekatamung panugaling Kristiano. Mapalad tang tanggap keya kaniting banal a pamakinabang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing banal a katawan at daya nang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Huwag kang mangamba, di ka nag-iisa. Sasamahan kita, saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata, minamahal kita. Minamahal kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay aking magpakailanman. Ako ang Panginoon mo at Diyos. Tagapagligtas mo Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ing sakramentu ning kaligtasan a ngeni mibabayu king kekaming sikanan, pagdala na ke sanang dake king kekang bie manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saguli para karening kapabaluan. On behalf of our parish priest, Among Norman Arce, we would like to acknowledge with thanks the Saturday Choir for providing the liturgical songs, and the Apostleship of Prayer, Biblia Rasal, Honorarias, Catechist, and Zumba Group for leading today's liturgical activities. We thank most especially Reverend Father Michael Gintu for celebrating the Eucharist with us and for his Lenten reflection. Let us give them all a big round of applause. For tomorrow, Holy Wednesday, we have invited Reverend Father Aljim Tuazon. The Kapampangan Choir will provide the liturgical music. Leading the activities are the Companions of Saint Jude, LECOM, Youth Ministry, and the Apostoles. Our schedule for April 1, Holy Thursday of the Lord's Supper, is as follows: 4:30 p.m., Dakit Cordero. 5 p.m., Solemn High Mass of the Lord's Supper. 7 p.m. to 12 midnight, Adoration of the Blessed Sacrament. Coordinators, please inform your members of your vigil schedule. Please wear yellow for this occasion. For April 2, Good Friday of the Lord's Passion, we have the following activities. 6 a.m., Grand Stations of the Cross at the church patio. 4 p.m., celebration of the Lord's Passion with veneration of the cross. 5:30 to 7:30 p.m., solemn wake of our Lord. Please come in black. For April 3, Holy Saturday, the schedule is as follows. 8 a.m., general cleaning of the church, the patio, and the surroundings by the PPC and mandated organizations and ministries. 7 p.m., Easter Vigil of the Lord's Resurrection, followed by the salubong inside the church. Please wear white. For April 4, Easter Sunday of the Lord's Resurrection, we have Easter Sunday Masses at 7:30 a.m., 9:30 a.m., and 5 p.m. Virtual Easter Sunday activities such as egg hunting, egg painting, games for children, et cetera, to be sponsored by the youth ministry. Thank you. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti, e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ning memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun, tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Judas Tadeo, Santo Cristo del Perdon. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu reng buntuk yu para king masusing bendisyun. Mananu sanang ing Dios Ibpa a miglalang kekatamu at mikibalu karing kakulangan tamu, katman na katamu king lugud da ring kekatamung kakaluguran at pamilya, ban kanita e ta naman tunaliwa. Mananu sanang ing Dios Anak a mengabus kekatamu, yang pialimbawanan tamu, ban ing bie tamu e ya malpa o magantu, nune manyaman yang panugaling Apung Ginu. At mananu sanang ing Banal a Espiritu a mangabus kekatamu kapamilatan ning grasya na, pasiknangan na kayu kaladwa't katawan, libutad na niting pandemya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume ko king kapayapan, kaluguran na kayu ning Apung Ginu. Salamat king Dios.